Hayi-ke bafethu, utata uGwede Mantasha kanosabi, uthi vukani emaqandeni, vukani, ngamagama akhe ngqo lawo. As if it was not enough what he said previously, apho wathi khona ama-South Africans awafuni msebenzi and umsebenzi awuzuzizelwa kubo. So ubuti uthetha phantsi kwaloo nto uba yena akazange athi ama-South Africans alazy, qha nje ama-South African awekho zii-activists enough, utsho njalo ngamagama akhe lawo. And ke ngoku uthatha umcimbi onochuku kakhulu, especially xa kezathi xa yena esiya komagaraji, esiya emafamini, udibana nawe, uncedwa ngabantu bokufika. Yena self uveza abantu bokufika and uyayazi into yoba laa topic i-sensitive kuma-South Africans. Number one, it's a very sensitive issue into yoba they are not working, they are unemployed. I-unemployment rate yethu eSouth Africa yinto kumele uba uyayazi if he was a true leader. Then ngaphezulu ube uba u-aware into yoba kukhona ii-South Africans ezinayo into ethi zingasebenzi nje, izipeyisi zazo emisebenzini zithathwa ngabantu bokufika. Afike yena azokwenza ngongathi ha-a, abona abantu inoba bangawufuni umsebenzi, seke hambe yoncedwa ngabantu bokufika ezigarages because ii-South Africans aziwufuni umsebenzi, ngendlela kayena athetha ngayo, especially timing yakhe, into yoba apha izolo sibonile KZN kwenzeka ntoni kwimcimbi woba, phofu ndisho into yoba it's happening nationwide, into yoba abazali abafumani izipeyisi ezikolweni ngendaba yabantwana and befila ngongathi izipeyisi zabantwana babo zithathwe ngabantwana babantu bokufika. So it's a very sensitive issue. So andikho sure into yoba ngubani umntu ongaze amrhwebele ecaleni, amxelele into yoba le nto akayenzayo uyawanyola ama-South Africans. Yintoni le nto akafuna ukuyibona? Sengathi abaseduze naye bangake bamkrwebele ecaleni, bamnqande into yoba hayi mani, ayikho le nto akayenzayo, because uzawudibana nabantwana abazawuze baze bamdelele. To maintain his respect, he needs to mind what he says, because what he said is just uncalled for. It's very insensitive of him. Nabantu abatsha apha, kodwa ndithe bayonqena, ndithi hayi, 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 khanditsho. I didn't use the term lazy. You can go back to my interview, you will not find lazy. But I'm making a point ukuthi i-unemployment will defeat if we're activists. If silele, asizoyidefeat. We must be activists. Now, i-activism ke icela ukuthi, yabona mos, bendibuza uminister we-labour, ndithi la mazwe azii-neighbours zethu have identified particular jobs to be reserved for country citizens. Why can't we do that here? You go to a garage, ugalelwe petrol by a foreign national, something is wrong. You go to a farm, you find a foreign national isebenza pha. You go to a restaurant, uphakelwa by a foreign national. You go to the mines, basic work efuna basic skills yenziwa zii-foreign nationals. That is not about xenophobic, it's about patriotism. You love your country. People from our country must have work. They must come out of their homes, look for the job. Ayirusuke ekhaya imisebenzi. That is what I'm told. I said people are lazy. No, I'm saying phakamani, nifune imisebenzi. Uba ni-applyile, yenza i-follow up. Ithini i-reference number yam as an applicant? It's up to me ukuyilandelela loo nto. Ndikhona elistini, ndishortlistiwe, ndizawuza kwi-interview, ndiyipreparele. That's all I'm saying. I don't say people are lazy. I haven't said that. I didn't say that. I will not say it in the future, but I will insist ukuthi abantu mabavuke emaqandeni, bayilwe i-unemployment.